Vaenga na mo le si le fia. Ia le tatou ao fia ua poto nei. Ia nofo ai tono lo fale ie. Tatalo le oa nei a maua se taulangi le lei ia o lewa. Tafaata o tau le lei. Le anga le lei mai o le atua. Tatou tali pea ia lava pea le on sai. Ia ono le taunua mai lucio kapeneta. Ia manisio tatou malo. Ia ono tatou amata lo lea. O le talo fo le tatou komiti se tautua nā tatou unufoa. Tatou unufoa e le mawhai ona whiawea ia tatou unufoa I whare ie. Ia ua maea ona tuina atu e lautongi ai whare ie. Ia wale mamalo le tatou atunu. Ia o lewa toa I taunu le tatou malai nei tia whau. O tatonu fo yo lewa. A toa o mai tatou I tu malo e wha lea la lautongi ai le. Le nei a fiafi e ta lafa fianga whare anganu. Se talo mai whare ali li tasi. Si la fia tuai. Wha fetai whare ali li tasi. Se talo mai palauri tolu. Tama mateina le o mea wha fetai. Sanganga tolu. Le awa. Oka. Se nuu ina ato tele. O tō wa vea umalesi whare ie. Mai singano lua. Le tau alunga o le leia fiafi. Oi. Nā lo whaptai. Ia o lewa anto uma. Tā lo whaptoi malo le tātou tunu. Ia o lewa taunu mai le tātou malai nei. Mole talasanga atu se suyo vaisingano lua, se suyo palauli tolu, ma se suyo sanganga tolu, se whafsotai me altato ofisa le mere o te tua tuai, mole le taimi nei lava. Saustangata matua e sila fia ia vaenga o le fia sila tuari komiti ia e whalau loa I foi ia altato au whafifia le taimi whatino ai whafifianga. Mana ia ta mai tatou pese na whamolmole TJ, whanofa file mo ai nei aori.
Tutoatasi Aso walang umaitisa. Lui mata fanoa na yainga pele tau matele no paula o lo se tua ele tua mama o lo se tua ele tua mama. Maululu ya tawalunga lea inganga ifomaunga tolu la topesi fale angano tumalole fionga le taitayo le tunu fa solo leo la untongi ya fa longa fale angano ole saunoanga faiu ya matuina ifo ilalo le tanga vai ole malo Samoa mafai wina ai ile tatalo ya tawalunga lea ile Independence Pool ile Apia Park Football Complex ya sasa ai ya mafia ai ya ilato wa fatawina lato lau e fa manato tu foi tato fono fa vai na o tu ya tato lau ya a fai le tawa ina mai ya la no foi nei ya fa o tu el tato pulenga tangata fao lau fa vai o ne misia fia ai ya mama na ia foi sao ya tato tu malo mafianga.
tuai foi na mata resi por kalame fa tulanga ino le aso ta fofoina ia ono tulanga foi na ele tedo tatou savale le taiao ia fa malulu o tuai tatou foi le to te tangtanga i mai lunga nei ia ele wa fio atu le to tele o tano marka peneta mai mauri tau tinga mari tinga ina ia hai leo mori mawina le to tele o tatou tunua mai so tatou malofa lorongia. Ia tātātu pēr tātou pese ia se si ua muro na loto ia o lo te tala pēr tātou malai te siva te ia ua mau ai sou pāsese i savai ia pau sou pāsese i whare a lili le nea fiafi.
but don't even I love you. My darling, loves 3 times on the ceiling if you want me. Twice up and once a snow. Oh, my sweetest, meet you meet me now halfway. Twice up and you ain't gonna show. If you want me, twice on up and you are sorry slow. Oh, my sweetie, would you meet me in the halfway? Twice on up, this one too. And you ain't gonna show. The ceiling if you want me. Twice on a fight and you answer it's no. Well, that's sweetest, meet you meet me that halfway. Twice on a fight and we gotta show. Ia whamalo atu le on sai le tatou atunu. Ia miso tu malo le nei vaenga o le auli. Pāptai foi le langa pale mali. Ato toa ia o leo le a matalia le tatou por kalame. Ia e peo na autuina. Ia mo le nei vaenga o le auli whawhiwhianga whale nganu. Pai o Samoa ele toi au talaina I samato whamatalanga o lewa maea. Ia o na pae le tai au. Pai o mamalu masao le tunu. Sa le avea. Toto ia whaniu le soa nunu atu whatini o tausala. Se taimi o le nei vai aso. Ia o na sao noa whawhitai le iai. Le fionga le pli pale mia. O le taitai fono. O le komiti o tāpenanga o le tutoatasi o le nei tausanga. Ia wālo tō ngā pātia o I tūmālo ma le tunu. I le tau mawhainga o whawhiawhianga o le tutoatasi o le nei tausanga. Ia e whailo leo e whai mawhonga tau moli. O le whionga le teitei whono le soa komiti, le whionga le minsta ia se wa muli. Ia e whatalofa atuai, I tūmālo whilwhilia e wha. Ia o leo la utongia e tala malae. Ma te tala ina whawhiawhianga whare anganu. O lo tātou wono se fulu ma le whātou sa tanga. Tanga. Nei, la tau te tala ina ia tātou whawhiawhianga.
Ile nei vaenga o le huli. Le tūmalo whare tasi. Ia ta pena mai mo le lato pese whare nganu. Ia le fio la ngafa. Novo tōlua tu la fale. Ia o sana se ia te oe whare hili. O leo wa e tala malae. I whawhia fianga. O le ono se fulu ma le whātau sanga. O le sunga le teiu pese. Sunga foi le whai aonga na ia o ina le pese. Ionga ia tawe veu, tala wenga, pātea, ai povi. Ia o se tasi o tamā li, ia ua loa foi whawhia fianga. Ia o lea rea ta pena mai, ia wale pese. Whareanga nua whiriwhilia, a whale alili tasi e te tala i whawhia fianga. Whale alili, o lo tau awa noa le nei, sauia. Ia toi whatalo whātu fōi lo tātou mauta nei, whionga I minsta, maiso le sunga le suitei te whono, le whakasā, ia maisi fōi o tō wharitua o sā mō o poto. Tālofo, good afternoon. We extend a warm welcome to our English speakers, our viewers who are viewing our program from overseas. Talofa, and thank you for tuning in to the second part of our independence celebration, which is singing and dancing this beautiful afternoon. The first group we have is a group from Falalili 1. And they will be performing a cultural song that depicts the values and culture of Falalili 1. Ia o le wanga mai a Falalili tansi. Fio la ngafa to lua tu la fale ia sana isese ia Falalili. Sunga te impese tawe veu tala wenga pātea ai povi. Tacho tamali
Ia ua lewa I whawhiawhianga. Ya, kama tuzuia. Yo, magli kau kalau mai pen. Dulu. Yuk. Jatuh dulu. Mai le malo la balaulia a pela ya tsai le pafianga mai pala le tasi Oye, mató. Oye, manatu maya. Oh, Bahia, Samoa.
Solonga kaita. Mai Aso Muamua. Us le lau pa.
Kakolo manale. Usilele. Polokeki milion Swamanguyanga mo Samoa Fakai Murselau lima sultala Saf soswangi mo
Ole Tutoatasi Aso ia maliera tuno lauto no Watanu
Batai kuma parari. Batai mua. Mua pesco final na balo. Episode 1 in I said before. Batai. No! Tutoatasi
Salofaya Pajalili, ya ulamuna ya ndugu, uwakutia. Asante. Kumbe, mcheji. Saludeu, salawema. Atera. Mjipojele chumaro. Ya. Tutoatasi Aso. Ya, sama sesuatu semua. Baiklah, apa turun kembali? Ya, saya siap berdiri. Ya, lewat saya nuai. Berdiri. Boy,
Malo le tātou atunu, ia ole watau alunga mai, ia le pese whare anganu, whale ali le tasi, mori atu le whaaftei tere. Pai o le tātou i tūmalo, i whale alili, ia walo tau sao, i le tutoatasi o le nei tau sanga, le fio la ngafa o tau lua tu la whale, sana ese ia whale alili, ia wha malo whaafitai, ia le manatu, ia o le ale, toe whaloina la whaloloa la lafo fo sivili pa ia masai peona pa ia tu le taimi wasola ia o se taimi ia o na tole o so tau matu para ia le taitai fono o le komiti o tāpenanga le afionga le li para mia na toe whailo momoli atu le whaaftei tele ia i le pese whale alili ia i le nei afiafi o le mātou te talo ia whaifo manu mailangi pa ia o le tūmalo ia awale toe tali watu i whale alili i le nei vaenga le afiafi o le mai fiti le ala tapu a oina le soifua ma le ola ia o le tātou i tūmalo talo ia le au waka o koe vaonga le la wase waka lele foi le kaloa le kalafu sa ki mamao ia au mamao ave ia leo kalo e fai ma leo whale alili le fiora la ngafa ma le la ngofo marka wanga sese ia whale alili pa leo koe le nganga whafikai kele mo le walau lio whale alili umawa lunga ai le so Yang mia kela lava fuanga soka ko malo. Onga Yesu faftai. Ya faftai talo. Ole o tapena ina tatou malo mar komiti o tapenanga tutoatasi ia le mea lofa mo le tu malo. E tolu se furu afetala. Ia leo la fa otu o tou au. Ia faftai te. Ia tatou toi felo ai fo. Isaso o Muamua. Ia sauni mai loa lauli tolu. Tama mateina le o mea asa. Ia malo tou fafi fare maululu. Ia ile nei vaenga o le afi. Sole nei vaenga o le auri. Ia tia mai tawatu ia o le ua furi mai ia. Tatou fafi fianga soa. Fianga. Palauli tolu. Ia o le sasa. Le siva maululu. Ia o le sunga i le au siva. Ia tina ia misa tulipe. Tamaya le mo pusi. Vavau oti mose. Il fionga il lalo il taitainga il fionga il lifa il pule ia le minstala ngolango foi lea fionga ia ayolupchea misa Tony ayolupo ia awale fio fasina usalil mayava au tangavaya mtafa ia le no fali o savea mremoa ia al maise le matua mal mamalu ia cheo le pule palauli sawia Ya, ikaw kala. Lauli ngai mai tatou siva, ngai tele mai lumanei, falatalata mai ia tatou. Ainga faleo tele leo ia ile lei ai foi le sasaanga, ai mai so fa fonga al tatou malo.
Ole le aso ngei fai le kua. Fa mai ka ko ki oli mo fiai. Ai sa. A le o kau lau le fa moi. E mai le au kula koa ma le au fuelo lo Samoa. A fai asa ka le mau fit. O e fai ke lea. Aisha. Mai lea ngai kangu kuku ailo wa filio Samoa. Lea ba mala. Te lenga whalua lung tawha. E ui aso mako la konga. Lea aso lengei o aso upu. O lava. Ai pe kai. Ya. Fai foi o fai vo pule. Aftai. Ya o fai vo falo alo. Kalo mai komik. Ka ko malo ku ko kas. Ya kau skai. Ke ole ke le se ba kupe. Ai manatu mar committee mtafa. Ya o fa pelea. Ko la pa ia ma malu. O pa ia ma malu. O le malai ke fau. O le malai le fau ku nga kangi sa.
O po ia malu. O kupua malau ai mamlai o Samoa. O ka oko au salo. Ali. Wao mai ki fau la surngai. Ga ngau fa ku lo lava. Ai. Le fior le malu, le malo. Balanga masiofo. Fior le palmia. Le malo ku kasu Samoa. Po ia wa, aiga Samaria kwa, sa kupua. Malu le farko. Po ia au Samaria me fai yo. Kama ai kama ale mo ya bo pule. Ka wa igar kai mo le va. Mako uso kuese flow. Hala fiori. For fakalayo malo. Kuko kas. Amerika Samoa. Ye fa pe foi. Le fiori el pleskengi. Ko fa kwa olo. La ga oe fale ga fulu yai. Le bok. Kainga. Ya wa sua mo vai fungua fo vai kulang yai. Sua mo vai fungua fo vai kulang. Sa ole misal awu la yu sa lua. Mai fo la uska. Fa ku mo. O mo ma ko launga. Fa fkai ya. Ole sumai. Ya fe mayo. Kumalo e koru. Fa siga misal ni mo yava. Le bleva ya sa fale ka wa. Ya ka poinga. Ole sui pale mia le ma ko ke mikai. Polo di kas. Ya mai so polo di lua. Ya le o ma ko mai fa kas. Polo di kas. Ya pawa le ole. Mi ska au le kongol palbek. Ga on losa. Yo nga le ma ko ke mikai. Yo le la wa subaiba. Afio mai. Laulu saya paia ngari balai. Baku soma ko sao. Wale malau dia fa lalo fa kai fa lalo. Ya fa kai maka mai. Ala mako kamu fayak. Ele fa uma mako upu. Sai uma mako siva ya fa uma leo sama ko kala malenganga fa lalo. Fa kai. Fa kai wale usikai komiki. Ya fa maso sowia fa sino salul mayava. Yo le pule palaudi. Kama makenya le uamea. Mingoi mai ile afar malai. E fa yai lau maulu. Ngayoi. Lo kenya le pura. Wah. Sao? O ke mangaku. O ke le koe kaia le labe. Ma fa solo lo lima. Ile ponga lo afa fa longo Samoa. O leo mai a un kau kalai ko longo e fai ma fonga le ngei kumalo. Ai o le siva le ngei. O le bala aulia o palau di kolu. O le wala aulia la valea. O palau li malonga i kumalo. Palau li kasi, palau li lua. Lea o mai le fai aso ma le laifoni. Kama le ua mea. E kau ave le fa moe moe. E kusai o le wala awinga. Au lape fa kau ko oko le komiki. E fa ta ua tala o le vavau. Wanga o ni fa kunga kuai le ngai nguu. Fa kasi masinga o konga le kala o le vavau. Waloanga e sila fia o loi oi vai lo palauli. Lea la mako kaung fa ya kuai. Usia lau sila malau fa fonga. Manuia lau mai moanga Samoa. Tai misa. Ya, ngai mai lumar ka ko siva so mai ke le luma.
Lu. Lu sebenarnya gigi lu mah.
Fasina msalelo mayava mpolauli lelato chawalunga.
le se kong fai vai vai e kumalo ya ngapau se pewo ya ni mafai ya mako kibalawa kumalenga fa lalo ya mako kawlunga ya la fai vai mako fa boy ya malenga fa lalo ya fa ma sawia o ke bala au lava ma le whaaloalo le paia o le bala au lia. Samoa wa poto. Ai mai se, o le aia fio mai le kōwana, le lutena mai Amerika Samoa. O ke muamua lava ngō bala au ma o whapea aku. Lawa fionga le kōwana, ka fia kukui. Kawa i pakanga. Whamoli. Awa kwai ma whaaloalo. Fai pule uma le palauri kasi fatolu. Lawa fianga mo li pola rosa. O sui pale mia. Ala falafa nga. O oe o le vailoa oe o le aukanga vaya. Lawa fianga foi le pale mia. A o loa inga ka o a fai ka wa ma la fai kea. E kasi ka o le uso. O fa pelea. Nga foi a fio vai lua sene. Male fale tua. A fio maia. Kala mai au ina sau noa o la kako kawalunga ngei. Palauli misa tafa ya aule yalo ya palauli le tawalunga ya olewa angale mai ya le tofa le tautoto ya le fonga fetalai le mota mawalunga savali ya talavo wale ya olana sunga le fafengainga ya falili ya ole tama whanau a palauli ya ole wa tatala i le tawalunga a palauli i le tasi le afe tala i le tofa le tautoto fon fetalai
mai yang pamiliana alau dicuru yang wale tiu pasino sari lumayaba lewat kawaya tiu pulau ya la foi leo ma ponga tau moli ya o tato committee tafa nearly half of their show. Ya o ke mangako lewa ba kul fa mo boy yaso ya lava lava mal fa lalo le mako ko upu ya ngale leile kwa ya mawar ko fa ila fionga ila mbalo malo mlang mashof ko fa mbalo wa jamoa e fa pe foi le fionga il palbia kai fionga le laul le malikoa mawar ko fa le kwa war kai kai ngor ka ko malo isanga le mum heuma e mai se foi le lo la silas le malo mbalo mai so kuile mangua ya le mako kala le nganga fa lo fa kai u baulunga la ko fa lo la mako kala spoya aga le ko pa ku kumo le ko me nga roinga o lo ko le mo ko sila le ko mo fingal ya mai so finga malo ya mar ku ka se balo sa mo sifo ya la nge yaso ya malenga nga fa kai so fu mai nguya afkai klai fa ro ka fa ya o foi lo fonga ka mo le fa singo sare no mayaba o palo le pule ya ide ko e kai ngar ki de wa ya o lewa e siva mai sa ikia fa le o mo sipuma fa ka usanga ya o lewa e sa fa pule ya le melea fa mo fonga ka mo le komiki ta penanga ku ko kasio nge ka usanga yo mo sipuma fa ia mo moli le fa ka kele ia mo lo ko sao le nge ka usanga sikai sa ngo leo le kai fongo le fionga li par mia ia ko so ko ku para pala o le ka penga ia le komiki le mai sor ka ko malo le me lofa ia ko ke pa sese i savai ko lu spuru afeka la ia ma ko ka lu ma le la barnga afkai fa lo ia le fowa ka wao ia le fionga le sui par mia ia le fionga ia mulpola angalosa mo le pasese or ka ko kumalo a felima se la kala afkai la ofionga ele sui parmia yo angalosa afkai fa lo ya le fowa mama ia le fionga ya fiu le sui minska kasi da fe kala ya mo ko pasese kele ya palau ya manguya ku waku ya fa ya o ya fese ku ala le mai fiki kapua ingar so fu maleola manguya ka ko mo sfu marfa ka usanga fa fkai ka fa fkai ka se lu e lo sai fa ngo fie ya fa fkai fa lalo ya so fu manguya le so oi da mo ka ki va pele me tai palauli Coming up next is our Royal Tongan Police Band. May we invite you onto the stage. Mahaloe lelei tamasi tonga. Ia ole nā ua angai atu I le malae, ia ole tatou pāili mai tonga, pāili le mtāluenga o leo tonga. Ia mana ia foi lea se I tatou wawa ai poi, se sui poi, se ape poi, ia tau te matamata atu ia I le nei taimi, malo le on sa I le malu le atunuu, ia talitonu wa vela le fala wa lewa ona pa au ngase, ia ai malo lava le on sai.
Please give a round of applause to welcome the Royal Tongan Police Band. Some to the left, then a step to the right. Put your hand on your hips, then bring it inside. That is the Belgian bros. They're really trying and saying, let's do the time warp again. Let's do the time warp again. Bass. Come on. Samoa Tutoatasi Mose na matanga po. Samoa Tutoatasi Mose na matanga po. Trumpets. I say 1, 2. I say 1, 2, 3. Hit it. All right. Come on. All right, brass band. Come on. All right. Hit me on what's done. Hell's gone, hell's here. There's nothing else to meet me. Shakers come over here and now scream. United for New Samoa. Huh. Say, come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Hit it. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on, baby. Bring it, trumpet. All right. Now sing with me. Let me entertain you. All right. Now let me entertain you. Oh yeah.
Pito Tamasitonga for a very entertaining performance. Thank you for your Say on silent titi mai lava tua una lele uma le papianga lea. Aman mole lava te wa kia tu sesi tanga piti atoga. Pati mai mon papi fianga si macho watunu ya olo kawau kami mayori tata Alô Pito, a tele na yato swa oi mai tonga, yato sao ana so tau ki Sala, o solo fifi, le musica, o shaki malevaena, DJ V and the town, my Joseph, si vai la ona, sao ciao, il fifi ma va sao, sao ciao, e vai le a tombalpo, sao ciao, il fifi ma va sao, ciao, e vai le a tombalpo. No fa amangalele aku afano mo talamae a tane kolosi ekue ta eltu ifakalele leva etue te kafefe ko hakala gite wana e o faketa longo no tupu o kumolu ifanua o faketa longo o tupu pa ai hau o kumalu ifanua Samoa, the greatest place of all. She's green and blue, lush with beauty, hearts of pure as gold. That's someone with tears of joy, that's someone with smile of love. Oh, what happy feelings! Oh, such happy people. We saw some more, but now my love. Oh, saw some more, mano ile uberna. We are some more.
toanga. Thank you so much for your contribution. And if you're single, you're welcome to stay in Samoa. We have a lot of beautiful girls here. We want to keep the connection. Hello, Lama. I'm Fatimai, I'm my boy. But my nawa, and I have to papo, the tato, Paini Matonga, yeah, Pataya for the South Taua, on a tato also. Yeah, myself, the town of 5 bear, Power Tato, Paanga, Yam Tato Sotanga, Baba Lanta, the Hata Zara Paso Pito, yeah, I owe Tato Sotanga, Panaina. Yeah, Malawa to Loya Avaa, Alo, Lava on Sai. Yeah, say on Silent Titi Mai, yeah, say Yangai Yatule. Tato malo palongia ya ona to sauni mai lo lea molto papi pianga malo la velonsa ya one ngalo le tato fai le tonga pe ona moli mawina ya to fa fia nei le fia ma moto o le falo le malo le tato variety show wa fai ile malie le matamata ya to mai mo fo yai ile fia na nei ya ole wanga mai le tato wa fa fia sanga tolu ya mai le fianga o le va mo le lato fa fianga o le siva ma ululu le nei fiafi ya wale fio le ainga falangilangi sa tuala ya tuala msala ya meshi se vanga vai fale o le mtu fitalai malu ya san murianga ya le fale polo tofinga ya le sunga da siva ya le sunga ya lenga ya tuala msala ya ila uala mtu fa tasia ya le nei siva sanga tolu sawia. Performance by the Royal Tonga. na wangai mai lumanai ya le siva mau ulu mai malo sangat tolu ya tato fa fia la utongia pe ona ia foi ia so au le le tong ninga sanganga to fili le wo pe va ia tu I fele o so ia ia la to fo I pete ma skailingo ala to o ia ma tau mai ia la nu sama ia male ulani fo ia manato tu atu lunga malai ia le wa amata fa afia fianga ale tu malo sanga number 2 Au malo e malo. Eu pio para ele fago. De qual vi de lua mala museu. Fa kulo aku le fio mai ole. Tu le fago tu confia. A fio lo fio mal para mia mal ka pegeka. Fa pe voi le fogo de lei mal para mengo Samoa. A foi o ma ko fa pe no ya ku le fio mai ole ku vaga. Vamos de lei met mokken. Olha mokken sai. Olha põe ela vai lá, vai com calma mola, vai ganhar o cuco, vai ganhar o vai ganhar o papá, aí não faz pá. Eu só vai com uma pula e com uma na cau vai ganhar cai, mas vai fonque. Aí a sua mas vai pôr um fome, vai pular com uma na cau sa aula, mas sai uma na lua sai lua. Agora mo caixa papel vou vai com o mokken. Awa ko opul mo kele. Oya sa wa ya le fa fa ba kui. Le ba ka ke fa. Ya, kirenga ke vanga. Ya fo ko ma ko fa pe la yo le ka we ma le fa yo le va la ria wa ka yo ma lo me fa. Mo ga ku le ne ya so. Ela se ka ya fa fo be ka po se aso fa fo mo fa mo sa lupe.
O le kaya o ka kofa sa whakupu le langi te kua mu yape kai. O leo o tongi whakau lango. Whape kai le kua o leo o kalia o whaupunga kai sa moa. Wa o ia e whape rawa kui mo kangi olo kai kama le soifua o sa moa. Leo o ka kua lia ma le mamuia leo o sikuru ma le whakau sana o leo malo. O mga kulea. Ia sa maka mai lava. Mai le mga sawa. Ile kai sa mo le kui mamua sa. Ile kai ulo ulo. O leo o whaka lolo i le apia whirinei. Whau o le malai o le whaupunga kai. Ya, ngai umi sa mako kalamoa, masalo kwa. Ya, tinggal makut kalai. Ai makut komiki, ole afiafi ngai o lau mo le lau mo lo fo le kula mi le kol po wau. Ya, we. Ya wa lo fak. Afkai. Ko maka kula. Ya wa or mako ga fa kai fogo mo le komiki o ko kas. O lau ko fa pe o mala wi al pai a wale pe mai o kola mo sala. Ko mai o ke baga mo mai fale. Ole kuma lo saka na korwe fa pe foi kupu mai o wale sa. E leo se ko fanga so ko faya. Wai maka kurka o. O sa kuala o lesi a inga le fai kau ia ile kumu. A le fa mamuia kuala masalama ke baka mo mai fale le kako o skufu a kausanga. E le mamuia. Ya. Le la leo le aga fa kai o le ngai fia. Afkai. E kau mai kau aku pe o kau ibol kako poran. Ole fio mai o pau kia mo fole ngau ke ele se siva. Ole fa mo la ka un fa gol mele ka ol mol fa ke. Anga wa ibol ka ko fia. Ela le na ole mol ga se nga wala wo ile ku le so fua. A wa fa fia fa. Fa pe nga o so le ko ma wolunga. E pe le fa. Ele ka ma ko fu ala. Ya masida sida mai. Ole ala alo saka na kolu la fa fia ngale fia. Kau ngai manguia la ko sila. Ya, afkai. O se aya walu kako pa mo malungo lo o school fa ko saka kako malo. E lo mga ko fa pea. Ya, mo kia mo fa ngau. Subia. Kaskalai. Ya, kebama. Pati mai le malo le au mai moa matango fie pa fianga tu ala masala le na wanga mai lunga le malae matango fie le toninga na nai tele le toninga malale le
malo partai. Iya, sama sama ya. Come on.
sipo ya lai tumai tai. Ya ni tui sai. Sampo tulaki wa mia mia. Ola tuatai no panelega. No tofilo pa asino mama. E pa amae ile atua. Sampo tulaki wa mia mia. Ola tuatai no panelega. No tofilo pa asino mama. E pa amae ile atua. Llegó
Ya, tuan lama le tato malo. Ya, ola. Sei tau fila I titi ala tato tawalunga. Ya, sei fa. Te atuare fa moi moi le tato malo no le antua ele. Fionga sui pale mio o New Zealand. Ya le tato atunu nei. Ya le fia fai ele fa rolonga le tato malo. Ya, ole ala lea fa mole. Lea va. Ya. E umalole fai tato fa rolonga lea. Ya una so e lole mal tato. Se ya la ifo la tato usi fa mole te vanga. Ya sei e va vea no le la tua. De fionga ya va vasa ya le tato afchanga ya tonu o ya wo fio lolo foi ya le tato tawalonga. Fiu. To test. Wa ule fale le o le la ngonga mai o. Ta mau ko ide. Pot. Iku forungo. Test wa tu. E ngamana. E ngareo. E ngarau era ngatira ma. Au mai. Ngaire mai. Tena koto kato. In accordance with the tradition and our Samoa, the government of Samoa has the honor of presenting a tribute of respect to your honorable Lauafionga Mawasamanai, the Deputy Prime Minister of New Zealand, Honorable Winston Peters. To you, through you, and to the people, to the government of New Zealand, and to the people of the long white cloud, Aotearoa. In this memorial offering, it reflects the depth of friendship between and enduring partnership between the two island nations. At first, lea wangayak ule kaupo male vailolo malona suinga male apo. At first, represent the coconut, the symbol of life, resilience and sustenance in the Pacific. Leo for what to Musa, Rataisi Moe Pilima. We present you this tray of food
It symbolizes a relationship. In our culture, to share food is to affirm relationship between Pacific families. Ole manufatatele. Tutoatasi prepared for you to take onwards. It's affirm continuity. We believe that the love showed here today travels beyond. And finally, we present you the Ietonga, a fine match, the most esteemed cultural treasure. Fine match embodies honor, dignity, and sacred respect. Ole Tutoatasi Aso Muamua. Offering you the fine match, the Ietonga. It affirms the high regard in which we hold you and the people of New Zealand. When time comes that you depart our trusted island of Samoa, Mate Atua Te Manaki, safe this home. God bless. Faftai Mayamanua. And finally, this is not part of our Samoa, but we offer you this hamper. It consists of all the local produced products. We hope you enjoy them on board. Faftai Lava. Soifua. Siapa kuasa mai kilungai o fa mole mole. Sio kama fo e rup. Eu fa que ele se passes. Testing, testing. Is it going? No, it's not going. It's going. What now, my love? Now that you've left me. Oh, sorry, wrong function. Kia ora, tēnā koutou katoa. On behalf of the delegation from New Zealand, thank you for your unspeakably generous gifts. It's the last thing we expected. We're here for 64 years of a celebration of a very, very special partnership. And every time that things have gone wrong, we're set to get them right. And most of the time we've done extraordinarily well together, and that's our commitment for the next 100 years as well. So look, I didn't want to delay things. It's been a long, long day, and it's been very, very, very kind of you to have asked us in the first place, but it's been our privilege to be here. And to the people of Samoa, all the very, very best. Looking forward, and God be with you. Kia ora tātou. Thank you. Thank you. Thank you. Mga masala, this is your time. And we are taurunga. Ya lo aku ya. Ta kolu la kolunga pa wa se me pia pasa. O lo fa ma uli le nga faila makanga ise. Mo so wa bangoa ya nga ka fe lo ile se ko ka fa mala ke sia ngai vai ya. Ya, Faftai Aso. Ole wa ku fala le ka lo foga wa la se fo I famua sanga ko. Ale wa ka ko mo ko miki sa wa le o ku le fa ya kwa. Pe yo le fa ko ke mai ka ko. Ela ya se faya ale ku mo. Ole wa ka ko la ku mo wa lu ma sanga ko lu. Ya, ela ya se fianga e fa lo vale. O qual masala? Oye lo sala, au se que va como mal fale yo al ngaku. Wala, fagala ya lo fio mo le aviaile.
Fabi melo ka ko ya afio mai ke sa war ka ko kawalunga. Fio mai le fio mai ya sala paulo ka male le kumalo sangan kolu. Ya sa war ka ko fa moi. O ga kalo ko le male ka fa lo le yo le mo ka ele se si ka ko kawalunga. A uma le kawalunga le sangan kolu wa uma foi ma kawalunga le ngai lo lang. Bela lea. A fio mai la fio mai le ka male kumu. Foi o minska mo foi pule. Ya sa lo ya awale kawalunga sangan kolu. Wa ngala falafa kunga o sa kuala e kuala fa o kama ya nga uma sa mo mela lea o le fa kuala pa mai fale ya uma ya le payok mela lea ya afirma sa ya wal ka kawalunga e pa wala vesili le komiki wa ya ba basa wa mai sanga ma awil kawalunga le la fa ya para subia e lo que como ri kima ku ka ku fa ya lesi me fa fonga mai pa wale se ku malo o umi fa ala ya la fa ku ko mi ke fa ya ya le fu o le na fa ala la almaya ka ku luga almaya ku malo ba pe fu wala sala ya Tutoatasi Aso
Lai te wanga o leo whai lau whonga ka ngomoni. Ia ngā ua msala. Ia inga wharangilangi ia sakra. Ia sa se lua ia whaleo mkua lai. Ma lo whaftai mo whawhianga maka ngofie. Le kalainga o leo wa koe whakei mai ro kako wa fiafi. Leo kako wanga ku le unga ia leo le manatu. Ka penga inga kako kobi. Ia mai so tatou malo. Ia le mea lofa mo whawhianga. E kolu se furu afe kara. Ia whamtai manuia le kukula waku. Ia ingo mawhianga ringa fiafi. Ia awara whamoimoe awa nei ngalo. Ia olo whanga solo a ia tka urumanga. Ia orka kukuko kasi. Ia ele nei tau sanga ole wanga mai. Ia le tanunga. Whainga mea i Aso Muamua. E mai se whareanga nu. Atreina. O vai san. Le tupai puri, le mista lango ya mopa. Henry. Ya la tapenaina ya le la fiafile nei. E tau lunga ai. Ya fafie fianga ya o tatu tutoatasi Aso Muamua. Ya wale fio aingo mavenga. Ya le fio makaukia msatele. A fio ili vai toe mla fio ngal valas ya ala kai le lunga ma fa sakawa ya armaya ya lo ko fa fi fianga ya o ko le ka wurunga le ka ko Aso Muamua no winga ave ya se lau pasenge vai singano lua. Ya awane ngalo teo seanga ya na mataria mai leo tatou tu nga fautasi mai faleula ya ngai i tolo ya pia ya tau lunga foi lea ya o le foi tau foi la au foi Samoa ya o lo tau sini o e ono Pisa mai le mea vai singango lu. Ya ole. Kada ole. O tu fai tau tavita. Ya o stamali foi. Loa foi o Natale nia. I fa fianga. Ya e meso fa fianga fa le ngano. Ya leo la taitaina mai le pesa vai singano lua. Ya wani ngalo tatu kalame ya saya tan tatu tunga ba ya ile tan walo ye foi ye tatu pau basa mo ya la tu ya saya tan pitu ya na banga mai yo bachingano lua ola na pese marcha luma ole ya
Sei kali lau walau. Mo se furu fa kau sanga. Le fa kwa fe mai lau fa lo fa kai. Yo sila malau mai ba. Ya fa kai. Telinga le lungo. Fa fa sa kawa. Dua pati. Mai hoa pa fonga o mai singano lua o le apesi. O le atua o lo pa pa mo o le atua ma pale di usi pa fonga.
singalo dua ia. Alo kapsai. O Samoa, ole Tutoatasi ole la kura ai papa ia mata. Ele atoa ise leo ba singalo lu. Chulau na la. Sai malo ia le lua fa taitele mo le pala uri ono se furu mal fa ta usanga o fai no mo lu Tutoatasi Aso au se tai mua le nei mo o vai se no lu fa fo
Wow, gratu tarafai. Kai mo, te singa matolofi. Ole au au te Yesu. Ele mafai na ngalo i loto. Le tautua toto le tatu tua. Maloratu sa ili malo. Na mawai lo tasi sabu. Afo. Tutoatasi
Saya berfungsi bagi kanalua. Kalau dia mai paria mendengar malu, fakta jadi bukan mengenai wasamu. Jadi semua baik, malu itu.
Autai, naroa tingalo, kalungatu le tua nisa, lau fio mai paredia, mal malu dengan malu. Fa kai tini, wa feali sa tutu ma, mana ya ya fio mai aku tua. E fai ma sui ministara orang sui tua malu. Ole sao na wa sina lua, au mai fa lua wa sina lua. La tupo na inisio gapa ta tupo sabu. Ai mai se o tsara o ba. Usi la ba.
Wa umal pese va singa no lu. Na afia ne au sa matou fa aftai. Ila wa fiunga minister. Male komiti o tapenanga o fu. Na matou seu le salafa. Usi fa fo. Minute ia tua tu o se sa vai pese ona ele fango fie le ono su sanga pato a wa uman pese sala fai ai balawa tu mal faalo ia tala ngafa ole atunu ele ai se minister ele tau ne tu malo afi fio mai matala mai au ia o tatu tawalunga le nei ia vai singa no lua au ia matalia le tu tawalunga ainga ma vaenga ia le lunga ma fa sa tawa ia o leo tatala le fionga le fipule o se minister ia moto poa ia le tawalunga le tasi le afetala
ngano lua. Manu ia tele fa mo mo le ono sful mo fa te usanga. Wa fa malo le pese le tanto tu malo vai singano lua. Ia le mua o tasi o sala fai. Ia wa ingo ma vaenga. Le lunga ma le fa o sa taua. Ia o fai se vai vai. I fa leo ile nganga fa ftai o le komiti o tapenanga o le tutoatasi. Fa ftai le sao vai singano lua. Ia la wa fio mai karan vale. O no se furu ma le fa tu sanga. O lea fa tua e pese lea I tia fau. Ia wa sala ina umi lau pese ma umi lau taualunga. Mea foi le mana e le tu fa muli muli. E iai mea na mātou atu e le isau le pese a o le wa fa sau. Ia malo fa ftai vai singano lua I le tō fa fianga. Ia fa manu ia tele le tua. Ia karuai ia o leo ngā kou ka ua le suafo le fionga le mingiska o fa masingonga. Ia fa sao uma. Ia ni fa masinonga a vai singano lua. A o leo musu mai le fionga I le li minista. O le lima se lau leo la avatu ma vai singano lua. E ka loka umai o tau. Ia pe a o maini keisa vai singano lua. E fa masinonga. E se foi le mai leia vai singano lua ia. Ia o le foua. So ni mai. Ia le fionga le pari. Ia le fionga le ofisili o fa masinonga. Pali John Taimalelangi. Ia wale taualunga vai singano lua. Tasi le afe tala. Fa tai fa lolo. Tasi le mata. Tau tua aisa mātou tala. Ele ia fiafi o lewa ka penga inga. Ia e kako komiki. Mai so le tātou malo. Ia le mea lofa wale fa fianga. A vai singano lua ele le ia fiafi. Le lunga ua le koe soloa le ala fau. O le mea lofa le tātou malo ma le komiti. E tolu se furu afe tāla. Ia mo le tātou tu malo. Ia malo whaafitai. Vai singano lua. Ia e talo atu. Ia. Awa tō te tūlai vai singano lua. Alala pe ngā. O leo a tātou tau mai le siui. Ia o le tātou whamoe o le aso muamua. Ia o le whamana tuina o le waso soifua. O le ono sifuru ma le whātou sanga o le tātou malo tutoatasi. Mo le aile whaafitai ia tātou malo, mwhai o na tātou tāli maupea I le tātou mautenei. Ia tātou te mori mauina, whaafiafianga I tū malo e wha. Ia na mwhai o na whailo lātou sao I le nei aso. Maisi foi, ia o sui mamalo re kāpeneta, mo tau wharitua, sui o re pāle mene. Ia maisi o Samoa a poto. Whaafitai tele. Ia anga le leile atua, le tāpea atua I le nei a fiafi o le mai fiti